to find net present value for the project. Okay. Nombor 2, dia akan minta you cari degree operating leverage, DOL. Nombor 3, dia akan minta you price sensitivity. Nombor 4, dia akan minta you break even. Okay, when we talk about break even, itu adalah pasal quantity lah. So untuk yang kali ni, okay, the first session, kita akan buat tutorial based on net present value, price sensitivity and DOL. Okay, so kita pakai soalan December 2019. Okay, so these are the question. You ada nampak saya share slide ni? Ada nampak? Ada nampak Okay, suara saya clear ke? Ada dengar pecah ke? Dengar. Yeah, alright. Clear. Okay, so ini question 4, saya ambil December 2019. Jewel Company is planning to expand its operation by investing in new machinery to mass produce candy bars instead of manual production. Relevant financial data for consideration are as follow. Initial outlay ataupun cost of the project, 300,000, project life 5 tahun, salvage value kosong, cost of capital 8%. So cost of capital 8% ni apa dia? You rasa? Dia untuk apa? Initial outlay cost kan? Project life 5 tahun. Project life adalah you punya end. Okay. Cost of capital ni kita punya apa? Dia akan sama dengan apa? Kalau nak jawab boleh buka mic lepas tu tutup balik. Kita. Initial outlay is ni 300,000. Cost of capital ni 8% ni apa? Debt. No, bukan. Dia akan jadi kita punya 8%. Interest. Yes, you punya interest. So interest 8%, tax 28%, sales which is quantity 250,000, price RM2, variable cost RM1, fixed cost 80,000. Okay. So under project analysis, kita cakap pasal projection ataupun kita estimate project tu akan naik ataupun project akan jatuh, business akan naik atau business akan jatuh. Okay, so kalau you predict business you okay, economy okay, business okay, so that mean you akan able to sell more product lah. Okay, maksudnya you punya profit you akan tinggi and so on. So benda kalau kita predict business kita akan bagus, dia kita panggil sebagai variable lah. Boleh upah yang akan naik ni adalah price dan quantity you akan naik. Okay, variable cost dan fixed cost you adalah akan jadi rendah. Okay, kalau you predict business you tak bagus, price dengan quantity you akan rendah because you cannot produce more. Okay, you punya variable cost and fixed cost you akan tinggi. So 4 benda ni, kita main dengan 4 benda. Kita main dengan benda apa? Price, quantity, variable cost and fixed cost. Okay, so all of these Q, P, V and F, this is what we call as the variable lah. Okay, so dia kata the management think that sales quantity, price and variable cost are quite uncertain in the future and may experience a plus or minus of 10% change from its base level subject to changes in the market condition. Okay, so based on this question, dia kata, kan tadi I did mention to you, these 4 variable it may change accordingly with your expectation, whether you predict your business will be okay or not okay. If you predict your business will be okay, maknanya price dengan quantity akan naik. Dia akan naik banyak mana? Okay, dalam contoh soalan ni, dia akan naik sebanyak 10%. Whereas your cost will drop. Kalau bisnes you okay, akan drop. Banyak mana dia akan drop? Sebanyak 10%. Okay, normally all of these 4 variables, quantity, price, variable cost and fixed cost, dia akan berubah. Okay, but it depends on the question. For example, in this question yang you tengok sekarang ni, dia kata cuma 3 benda saja yang berubah, which are quantity, price and variable cost will change. Tetapi fixed cost, okay, tak kira lah business you naik ke, bisnes bagus ke ataupun bisnes tak bagus ke, you punya fixed cost akan remain constant, which is 80,000. Okay, so semua benda yang ada dekat sini 250,000, RM2, RM1, RM80,000, all of this figure we call it as the base value. Okay, ini adalah base value. Okay,
So, question number 1, dia minta you cari determine the upper bound and lower bound for each of the variable involved 3 marks. Question number 2, dia minta you cari net present value for base case and best case scenario. Then question number 3, determine the DOL and price sensitivity. Okay, so number 1, dia minta you cari upper bound and lower bound. Again, what you mean by upper bound, lower bound? Upper bound, lower bound, this is the adjustment of the variable. Kita kata variable tu akan naik ataupun akan turun accordingly with your prediction. Okay, so dia akan naik atau turun banyak mana? 10%. Kalau dia naik 10%, this is what we call as the upper bound. Dia turun 10% and ini kita panggil sebagai lower bound. Upper bound and lower bound akan berpandukan daripada base value RM250,000, RM2, RM1, RM80,000. Okay, so in order to answer question number 1, okay, macam ni lah. You kena buat upper bound and lower bound. You letak dulu base value. So base 250,000 unit, RM2, RM1. Upper bound maknanya dia akan naik 10%. Lower bound dia akan turun sebanyak 10%. So kalau nak dapatkan upper bound, kita akan based on apa? Based on base kan, ini saya pinjam laptop suami saya kan, dia agak kena kesabaran yang tinggi sebab laptop agak slow. Belagak sikit laptop saya high spec. Okay, so yang ni sekarang, okay, ni adalah upper bound lah. Kalau you tengok, ni base 250,000, kita kali dengan 1.1. Mana I dapat 1.1? 1.1 daripada 10%, okay, 10% naik kan? So 100% tambah dengan 10 dapat 110. 110 because this is in percentage, unit divided by 100. Jadi kita dapat 1.1. Okay, again I show you 100%. Okay, this is 100% tambah dengan 100% tambah dengan 10%. Kenapa you kena tambah 10%? Because dia kata naik 10% kan. So dia jadi apa? Jadi 110%. Ini dalam percentage, you kena buat 110% bahagi dengan 100. Kenapa 100? Because 100%. So you dapat 1.1. Ini yang saya dapat 1.1 dekat sini. Okay. So yang itu, okay, kita dapat 1.1 dan you kira 275,000. RM2 kalau upper bound dia naik sebanyak RM2.20. RM1 kalau dia naik RM1.10. Okay, and how about fixed cost? Fixed cost tak kira lah dia naik ke turun ke, ekonomi bagus ke, worst case ataupun best case, fixed cost akan sama. Sebab itulah fixed cost kita tidak ada upper bound dan lower bound. Okay, untuk lower bound pula 10%. Lower bound maknanya dia akan kurang kan. So 10% akan tolak dengan 10%, 100% tolak dengan 10%. So kita dapat 90%. 90% bahagi dengan 100. So you dapat dekat sini adalah 0.9. So 0.9 dekat sini. That's why in order to get the lower bound, okay, I buat 250,000. 250,000 ni kita dapat daripada mana? Daripada base value. Base value ni you dapat daripada mana? Daripada soalan. Okay. So kita pun dapat 225. RM1.80, RM2 base. Kalau RM1 ni, kalau ekonomi bagus, variable cost akan kurang banyak mana? Sebanyak 90 sen as compared dengan RM1 base value. Okay, itu maksud dia sebagai upper bound and lower bound. Okay, you faham ataupun tidak faham sekarang untuk upper bound, lower bound? Ada soalan? Upper bound, lower bound? Clear? Faham. Okay, faham. Okay. Faham. You boleh tanya
Okay, then the second question dia minta you cari net present value for the base case and best case scenario. Dia minta you cari net present value. So net present value, nak dapatkan net present value daripada total PV of cash flow tolak dengan cost. So nak dapatkan total PV of cash flow, ini yang dalam chapter 5 sebab saya kata dia adalah continuation daripada chapter 5 dan chapter 6. Okay, you kena dapatkan total cash flow. Dapatkan total cash flow dalam cerita ni dia kata salvage tak ada. Salvage value kosong. Net working capital pun tak ada juga. Yang adanya adalah OCF sahaja. So operating cash flow, you ingat tak kita nak dapatkan total cash flow dalam chapter 5 tu dia ada elemen apa? OCF, salvage, after tax salvage, net working capital dan juga cost. Kan? Okay. So yang ni salvage tak ada, net working capital tak ada. You cuma ada OCF. So you kena cari OCF. Okay. So OCF ini adalah base. Soalan minta you cari net present value untuk base dan juga net present value for best case. So the first step in order to find net present value untuk base, you kena cari OCF base dulu. So in order to find OCF base, kita akan cari OCF by using tax shield approach. Price tolak variable cost kali quantity tolak fixed cost, satu tolak tax tambah depreciation kali dengan tax. So price, variable cost, quantity, fixed cost, semua value di dalam ini kita akan ambil nilai base. Okay, so dekat situ dah kirakan untuk you base price RM2 tolak RM1. Okay, variable cost quantity 250,000 tolak fixed cost 80,000, satu tolak tax tambah depreciation kali dengan tax. So you dapatlah OCF sebanyak 139,200. Okay, once you dapat you punya OCF, so once you dapat you punya OCF, ini adalah you punya cash flow. You pun letak dalam table ni lah, nak bagi you lagi senang. Ni macam yang kita buat capital budgeting masa you belajar diploma dulu dan juga you belajar last semester. FIN 430. Okay, so year 0 adalah you punya cost, initial outlay. Dalam cerita ni cost kita adalah 300,000, so letak 300,000. Okay, so cost 300,000 negatif, you letak 300,000. Okay, and then year 1 pula, year 1 sampai year 5. Ini apa dia? Inilah kita punya ni, OCF, cash flow kita. So letak semua sekali 139,200, 139,200 sampai year 5. Okay, kita nak cari apa sebenarnya? You nak cari net present value. So net present value, net present value boleh pakai calculator kita lah. Okay, so pakai calculator, you reset dulu calculator you. Okay, dah reset dah calculator. Okay, mula-mula nak pakai calculator, kita kena tekan apa? Second Andy tambah tolak enter. Okay, itu adalah reset calculator kan? Okay, after you reset you punya calculator, you tekan apa? Kita nak cari net present value. Kita kena tekan apa? MPV. Tekan apa? NPV tu bila you dah cari, sebelum you cari NPV, you akan tekan apa dulu? Kalau nak letak untuk cash flow. Enter turun. No. Kan. Kita tekan apa? Semua sekali. Cash Initial. flow. Initial ialah sebelum, yes, tekan CF. Okay. Akilah jawab tekan CF. Okay, so kita tekan CF. You tekan CF, dia keluar apa? CFO kan? Okay, CFO kita value kita apa sekarang? CFO. 139,200. 39,200 itu adalah you punya cash flow. CFO ini maknanya apa? Cash flow year 0 ataupun you punya initial cash flow. Initial cash flow.
Jadinya Negatif tu ke madam? yes, CFO adalah 30,000. You tengok sini lah kan. Okay, so ini adalah N kosong. So ini adalah CFO. Cash Okay. flow initial 300,000. Okay. So 300,000. Madam nak kena tulis sign ke madam? Sign negatif. Kalau dalam calculator you memang kena bagi sign dia negatif sebab dia adalah cash outflow. Untuk CFO, you kena letak negatif. Sebab macam hari tu ada cerita panjang dekat you sebenarnya, ini adalah present value. Dalam present value, calculator you akan tunjuk simbol negatif. CFO ni sebenarnya this is the present value. Yang ini adalah future value ataupun annuity value yang semua ni. So dalam calculator you again, calculator you memang present value dia bagi negatif. So dalam ni pun you kena instructkan dekat calculator you negatif lah. Negatif 300,000, 300,000 tambah tolak, lepas tu kita kena buat apa? Enter, turun. Enter, jangan lupa enter, lepas tu you buat arrow down, dia keluar CO1. CO1 berapa? 139. Value for CO1? Yes, 139, 200. Lepas tu kita tekan enter, arrow down, FO1. FO1 berapa? FO1 FO1. Ya, FO1 Kosong. berapa? FO1 kosong, 13, kalau you kata FO1 kosong maknanya 139,200 ni adalah kosong kali. Yes, Fazana jawab 5. Okay, FO1 adalah 5. Sebab apa 5? 200 ni adalah 5 kali. Okay, faham Faham. 139,200 ni dia it happen for 5 times. So you letak FO1 adalah 5. Then you buat arrow enter, arrow down, dia keluar CO2. Ada CO2 tak selain daripada 139,200? Tak ada. Tak ada. Okay. So tak ada, you nak cari apa sebenarnya ni? Compute NPV. You nak cari NPV kan? Ya. Kalau you compute NPV, dia akan keluar apa? I. You tekan compute NPV, dia okay, dia keluar I. Sekarang ni I you berapa? 8. And I adalah 8, tekan 8, lepas tu enter, arrow down, keluar NPV, you tekan compute. You dapat nilai 25578. Okay, dapat nilai tu? Dapat. Minta kita tekan sama-sama Siapa yang tak ada calculator tu, sila ambil calculator anda. Kita ni sama-sama. Okay. So, ini baru NPV untuk base. Soalan minta you cari NPV base dan juga NPV untuk best. 4 markah, maknanya yang tadi yang awak buat ni semua ni baru 2 markah. Okay. Now kita cari pula NPV untuk best case. NPV untuk best, mula-mula sekali you kena cari OCF untuk best. Nak dapatkan OCF daripada mana? Pakai formula ni lah. Price tolak variable cost, quantity, fixed cost, satu tolak tax. Kalau untuk best case, price, okay, yang ni saya terus, okay. Price, kalau untuk best senario, price kita akan ambil yang tinggi ke yang rendah? Price, upper bound ke lower bound? Under best. Best ni apa? Maknanya you predict business you akan bagus. So price tinggi ke rendah? Upper bound, lower bound? Apa bang? Yes, upper bound. Variable cost? Lower bang. Lower. Okay, and then kita punya quantity upper ke lower? Apa? Upper. Fixed cost? Dalam cerita ni fixed cost you akan ambil value apa?
Tak tahu. Fixed cost you akan ambil apa? Cuba tengok. Fixed cost. Yes. Fazana betul. Fixed cost kita akan remain, kita akan ambil the base value. Okay. So kenapa kita ambil base value? Sebabnya dalam soalan dia kata dah you siap-siap. Dia kata sama ada naik ke turun ke, you tengok soalan ni kan. Dia kata variable cost are quite uncertain. Okay, dia kata may experience. Dia kata quantity price variable cost yang akan naik 10% atau turun 10%. Fixed cost maknanya dia akan tak kira lah bagus ke tak bagus ke, 80,000 je. Okay, so kita tengok dekat sini, cari dulu OCF by using variable price, kita ambil upper RM2.20. Okay, variable cost ambil lower bound 90 sen. Quantity ambil upper bound 275. Fixed cost ambil yang base sebab fixed cost tak berubah. 1 tolak tax tambah depreciation kali tax. Depreciation you dapat daripada mana? Daripada cost bahagi dengan M. Okay. So OCF you pun dapatlah 216,600. Lepas tu you letak dalam table. Sebab kita nak cari apa? Net present value. Okay. So you pun letak dalam table. You pun cost of the project year 0 300,000. Year 1 216,600, year 2 216,600 sampai year 5 216,600. Kita nak cari NPV, so you tekan CF. Okay, kali ni you tak payah reset, you tekan je CF tadi, dah tekan CF dah. Okay, you tekan CF, dia akan keluar CFO. Okay, CFO tadi sebab you tak reset, jadi ada nilai yang tadi lah kan, negatif 300. You nampak tak you punya kalkulator ada negatif 300? Okay, so ada negatif 300. You buat arrow down, dia keluar 139,200 kan? So sekarang ini CO1 you berapa? CO1 you is no longer 139,200. So you punya CO1 you berapa? 216,600. CO1 216,600 Kenapa? Okay, betul. 216,600. So letak 216,600, lepas tu you enter. Okay, lepas tu you enter, you buat arrow down, dia ada 5 kan? Biar je lah macam tadi. You tekan NPV, dia keluar I, betul 8%, then you tekan dia compute. Okay, you tekan compute, kita dah dapat nilai dia. NPV adalah 564,820.99. Okey, semua dapat NPV? Dapat ke tak NPV you? Tapi kalau you tak nak tu pun you boleh reset lah kalkulator, boleh je. Tadi sebab saya malas nak tekan 2-3 kali kan. Okey. Semua boleh? Clear ke? Dapat balik 255. 255? Kenapa? Yang amount tadi. Tahu. Okey, sekarang ni cuba you buat you off on balik kalkulator you. Siapa yang dapat 255 tu, okey, off on calculator, you tekan CF, dia keluar CFO negatif 300,000. Then you tekan arrow down, CO1 you berapa? 139 balik. CO1 you sebab tadi you tak tekan enter. Okey, sekarang ni CO1 letak 216,600. Enter arrow down. Yes, enter arrow down. Lepas tu dia keluar FO1 5. Lepas tu you tekan je NPV, dia keluar I 8,000, buat arrow down, you tekan compute. Okey, dah dapat? Dapat. Okay, so itu dia. Okay. Tapi kalau you rasa tak sure, you boleh itulah, you boleh reset satu kalkulator dan isikan balik semua apa tu orang kata tiga tu balik. Okay, so next question, soalan seterusnya dia minta you cari determine the degree of operating leverage DOL and price sensitivity of the proposed project. So dalam soalan ni ada dua benda. Satu dia minta you cari DOL, satu lagi price sensitivity. Okay, kita buat DOL dulu. So DOL, formula DOL you dapat daripada mana? Formula DOL
ni adalah 1 tambah fixed cost bahagi dengan OCF. Dalam soalan ni, dia ada mention tak suruh you cari DOL untuk best ataupun DOL untuk worst? Ada tak dia tanya? Okay, dia ada tanya tak DOL tu untuk dia minta you cari DOL worst ke ataupun best case? Ada tak dia mention kat situ? Ada tak korang? Tak dia pun. Tak ada. Okey, bila tak ada, maksudnya DOL itu dia adalah under base case. Okey, for your information, chapter 7 dan chapter 8 ni dia senang tau. Compare dengan chapter 5 dan chapter 6. Tetapi chapter 7 dan 8 dia tricky sikit. Okey. Sebab kadang-kadang you kena tengok betul-betul dalam soalan. Ada soalan dia akan minta you cari DOL untuk worst case. Kalau DOL untuk worst, contoh kalau soalan minta you cari DOL untuk worst case. So worst case, okay, kalau worst maknanya fixed cost ni kita akan ambil fixed cost apa? Upper bound ke lower bound? Worst case, Apa? upper bound. Okay, OCF pun kita ambil OCF worst lah. Okay, kalau dia minta you DOL untuk best case. DOL untuk best case, formula kita adalah 1 tambah fixed cost bagi OCF kan. So fixed cost you untuk best case adalah lower kan. So you akan ambil yang lower bound. OCF ambil yang best case. Okay, so soalan untuk DOL, you kena tengok betul-betul whether the question asks you to find DOL for worst case, best case, ataupun dia tak mention anything. If the question did not mention, okay, tak mention pun untuk worst ke best ke, so kita assume itu adalah DOL untuk base case. Okay, so formula for DOL 1 plus fixed cost over OCF. So 1 plus fixed cost OCF, fixed cost 80,000, OCF ambil yang base value. OCF tadi base value you dapat berapa? OCF base 139,200. Okay, just take the figure, okay, letakkan dalam equation ini dan anda dapatlah DOL 1.57. Okay, 1.57. So that means every changes in fixed cost, sebarang perubahan dalam fixed cost, okay, OCF akan berubah sebanyak 1.57. Macam tu. Okay, so ini adalah soalan untuk determine DOL 1. Okay, DOL 2 ada 3 markah. Yang paling banyak markah untuk price sensitivity. Okay. So untuk price sensitivity, okay, you tengok under sensitivity analysis. Okay, so dia minta cari price sensitivity. Sebelum tu, saya nak cerita dulu dekat you pasal sensitivity analysis. Okay, so selalunya, tadi kita ada discuss, benda yang akan berubah bila your prediction, okay, prediction company you sama ada bagus ke tak bagus, okay, ada 4 variable yang akan berubah, which are price, variable cost, fixed cost and quantity. All of these 4 variable akan berubah accordingly with your prediction. Okay, maksudnya 4 benda ni memang akan berubah serentak. Tapi kalau dia ada mention pasal sensitivity analysis, sensitivity analysis ni cuma satu variable sahaja yang berubah. Variable yang akan berubah tu, it can be price sahaja akan berubah, ataupun quantity sahaja yang berubah, ataupun variable cost sahaja yang berubah, fixed cost sahaja yang berubah. Yang lain itu tidak berubah. You akan ambil value base. Okay. Contoh dalam soalan ni, dia minta you cari price sensitivity. Formula untuk
sensitivity, formula untuk sensitivity, formula kita akan pakai adalah change in net present value bahagi dengan change in variable yang berubah. Okey. Ni kita tak jawab lagi soalan Saya nak bagi you faham dulu benda ni pasal apa. Okey. So, contoh kalau soalan dia minta you soalan minta you calculate ataupun dia minta you construct a sensitivity analysis, okay, for a quantity. Okay, so dia suruh you cari, dia suruh you buat sensitivity analysis untuk quantity. Okay, kalau dia mention quantity, maknanya you kena cari formula untuk sensitivity you. Sensitivity kita akan, formula kita macam mana? Change in net present value bahagi dengan change in, dalam soalan minta you quantity kan? So maknanya perubahan dalam quantity. Okay. Kita tengok atas soalan macam mana. Okay. Kalau dia kata dekat you, construct a sensitivity analysis untuk fixed cost. Jadi formula kita adalah change in net present value bahagi dengan perubahan dalam apa dekat sini? Perubahan apa? Halo, Assalamualaikum, boleh faham? Sudah pening? Yes, fixed cost. Inilah fixed cost. Okay. Kalau soalan dia cakap find a sensitive analysis for variable cost. Jadi formula kita adalah change in net present value bahagi dengan change in bawahnya akan jadi perubahan apa? Formula dia akan jadi variable cost. So kita akan tengok soalan tu dia akan minta yang mana. Maknanya apa? Yang kita kata berubah variable cost ke quantity ke price ke fixed cost ke whatever it is, dia berubah apa sebenarnya? Maknanya bila you nak cari OCF ni, bila you nak cari OCF, formula kita OCF macam ni kan? Okay. Bila you nak cari OCF, sebab kita kata change in net present value. Nak dapatkan net present value, you kena dapat OCF dulu. Ingat yang tadi kita buat? Okay. So nak dapatkan net present value, you kena dapatkan OCF dulu. Kalau soalan kata, variable cost, sensitivity, disuruh you buat sensitivity untuk variable cost. Okay. So variable cost, you kena cari OCF dulu. Price, kita ambil base value. Variable cost ni dia kata berubah. Variable cost yang akan berubah. So it's up to you lah. Variable cost ni you nak ambil upper bound ataupun lower bound. Quantity ni kita akan ambil base value. Fixed cost kita akan ambil base value. Okay, again contoh, kalau soalan dia minta you cari price sensitivity untuk quantity. Okay, construct a sensitivity analysis for quantity. Ni soalan. Okay, so you nak buat sensitivity change in net present value bahagi dengan change in quantity kan? Okay, so this is your quantity. You nak dapatkan net present value, you kena cari OCF dulu. So nak dapatkan OCF, kita akan pakai tax shield approach. Price tolak variable cost. So price ni kita akan ambil upper bound ke lower bound ke ataupun kita akan ambil base value.
price. Nak dapatkan OCF, kalau Soalan balik, Miss, Madam. okey, macam ni. Contohnya soalan dia minta you cari sensitivity analysis for quantity. Okay, so formula sensitivity analysis for quantity. Okay, formula kita adalah change. This is formula sensitivity. Formula kita adalah change in net present value bahagi dengan change in quantity. So you nak dapatkan net present value, you kena dapatkan OCF dulu. Okay, nak dapatkan OCF by using tax shield approach, kita akan ada price tolak variable cost kali quantity tolak fixed cost. Satu tolak tax, satu tambah depreciation, bla bla apa semua ni lah. So, kalau I bagi tahu kat you, sensitivity analysis satu variable sahaja yang berubah. Dalam soalan ini, contohnya dia kata quantity yang berubah. Okay, so in order to find OCF, price you akan ambil yang base ke base value, or you akan ambil best value, or you akan ambil upper bound. Price tu you akan ambil upper bound ke, lower bound ke, ataupun you akan ambil base. Base. You akan ambil base. Okay, tolak dengan variable cost. Variable cost you akan ambil apa? Base ke, upper bound or lower bound? Base juga. Yes, base. Okay, quantity. Quantity you akan ambil upper bound, lower bound ataupun base? Up. Okay, ini quantity sama ada you ambil upper bound ataupun lower bound. Okay, mana-mana sahaja. Oh. Kalau soalan ada certain soalan, sebab saya kata soalan chapter 7 dengan 8 ni dia tricky. Kadang-kadang dia bagi tahu, dia kata okay, find the sensitivity analysis if quantity increase 20%. Kalau dia dah letak dah syarat, quantity naik 20%, jadi you kena cari quantity yang baru 20% naik. Kalau dia tak bagi syarat pun, macam dalam kata dalam yang I bagi contoh ni, quantity tak bagi syarat pun, naik ataupun turun. Cuma dia kata find the sensitivity analysis if the quantity change. Okay, change banyak mana? Kita tak tahu sama ada naik atau turun. So it's up to you nak letak quantity ni naik banyak mana. So it's up to you untuk ambil upper value ataupun lower value. Okay. Dia tak tanya worst ataupun best. Worst ataupun best untuk sensitivity analysis tidak. Sebab kalau worst case ataupun best case, variable ni semua akan berubah tau. You ingat, worst case, best case, kalau under best case, price akan naik, variable cost akan rendah, quantity akan naik, fixed cost akan rendah. Itu adalah best case. Kalau sensitivity, ini sensitivity. Dia satu. You ingat, saya selalu bagi contoh sensitivity macam daun semalu. Kita cuit satu je semua akan melebar. Jadi sensitivity analysis ni, dia satu variable saja yang akan berubah. Yang lain tidak berubah. Ini contohnya quantity je lah akan berubah. Okay. So ini contoh. Okay, so sini I hope you dah faham pasal sensitivity. Okay. So now kita nak tengok berbalik kepada soalan. Okay. The soalan tanya you, dia kata determine price sensitivity of the proposed project. So dia mention pasal price sensitivity. So the price sensitivity, formula yang you akan pakai dekat sini, sensitivity you akan pakai formula change in net present value bahagi dengan change in apa? Okay. Nak dia tulis kat situ price sensitivity. So sensitivity kita adalah change in net present value bahagi dengan change in apa? Kalau tadi I kata sensitivity, yes. Ashira betul, price lah. Sebab soalan dia cakap price. Okay. So bila dia kata price, net present, change in net present value kena bahagi dengan change in price. Macam tu.
Okay, kalau mana tak faham tu nanti you tengok balik video nanti, you tengok beberapa kali nanti. Okay. So, nak dapatkan net present value, you kena cari OCF. Okay. Lepas tu dia kata sini, in sensitivity, ni I explain lah, only one variable will change since the question did mention on which variable change, bukan which variable, berapa persen dia change. Okay, thus we consider price will change to 10%. Dia tak bagi tahu pun price, dalam soalan ni ada tak dia kata price, dia suruh you buat price sensitivity, tapi the question did not mention yang price ni akan naik ataupun akan turun. Jadi kita assume dia akan naik 10%. Ini adalah assumption. Sekali you nak letak 5% ke 10% ke 20% ke, it's up to you. So in this example, I kata dia akan berubah sebanyak 10%. So when we talk about change, perubahan, you nak dapatkan perubahan ni macam mana? Perubahan, kalau nak dapatkan change, simple maths punya equation, yang lama, old price akan tolak dari, kita akan guna new value, nilai yang baru tolak dengan nilai yang lama. Okay, so you kena ada price yang lama, PO stand for the old price, P1 stand for the new price. Okay, so PO RM2 yang lama, mana you dapat RM2 yang lama ni? Ini adalah base value. Okay, so kita predict price naik 10%, jadi dia akan jadi RM2.20 lah. So price baru adalah RM2.20. So net present value yang lama adalah base value 255785.24. Macam mana kita boleh kata net present value yang lama ni adalah base value? Sebab base value ni semuanya tak berubah. So dia adalah nilai asal. Okay, so nilai asal, this is the old value. So net present value for base, you dah cari dah tadi. Okay, base untuk net present value 255785.24. So this is the old value untuk net present value. So now cari net present value yang baru. So net present value yang baru, kita kena cari OCF yang baru lah. So OCF, price tolak variable cost, quantity tolak fixed cost. So price dekat sini, you akan ambil nilai berapa price? Price jadi berapa? RM2.20. Price RM2.20, tolak variable cost. Variable cost kita akan ambil nilai mana? Base. RM1. Okay. Quantity kita akan ambil nilai apa? Quantity kita akan ambil nilai apa? 250. Yes, quantity kita akan ambil nilai base. Okay. So quantity kita ambil base juga 250, fixed cost kita ambil base. So you akan dapat dekat situ nilai dia adalah ni base tolak 175 200. Then you dapat OCF. So cari net present value pakai calculator. Okay, sekarang pakai calculator. Okay, so you dah biasa reset calculator, kita reset je lah calculator. Okay, reset calculator. Kita nak cari net present value. You mula-mula you kena tekan apa? CF. Okay, tekan CF, dia keluar CFO. CFO adalah you punya cost. Cost kita dekat sini berapa? Cost projek ni berapa? Projek ni punya cost berapa? 300,000 lagi. Yes, 300,000. Negatif, enter, arrow down, CO1. CO1 dia berapa? Yang you kira OCF tu lah, CO1 dia berapa? 175,200. 175,200. 175,500 ke 175,200? 175,200. Okay. So you tekan enter, arrow down, FO1. Berapa kali 175,200 ni? 5. Yes, 5 kali. Okay, so 5
enter arrow down, CO2 tak ada, you nak cari net present value, so I adalah 8%, enter arrow down, compute, you dapat net present value yang baru adalah 399,522.80. So price sensitivity kita pun dapatlah, you dapat net present value yang baru, okay, yang baru 399,522 tolak net present value yang lama, yang lama ini 255 bahagi dengan price yang baru tolak price yang lama. So you dapat 718,687.80. Ini semua ada 5 markah. Okay. So itu dia untuk price sensitivity. Okay. So kita break sekejap. Kita break dulu. Nanti I nak masuk chapter 8 Chapter 8 punya tutorial. Kuantiti apa-apa semua tu. BEP. Boleh ke? Assalamualaikum anak murid. Boleh break kejap ke? Boleh madam. Okay, I bagi you break 10 minit. Dulu group nanti you masuk balik, okay? Nanti I WhatsApp you, I suruh you masuk balik, okay? Siapa nak solat dulu sempat lah. Sempat ke 10 minit? Tak sempat. Habis kelas lagi solat. Okay, so sila left dulu, nanti kita masuk balik. Okay, Assalamualaikum.